Azul fell-awen, aql-aɣ di tefsut n leḥcawec, aql-aɣ di meɣres, deg waggur n meɣres, ad wen-d-xedmeɣ yiwet n tẓemmit neɣ tafurut s kra n leḥcawec yellan akka di tmurt n Leqbayel. Tagi isem-is d tarnast, c'est le poireau sauvage. Wagi d wajdim, wajdim s trumit qqaren-as bec de grue, la grue-agi d afrux. Dagi qqaren-as tanzarin n temcict s trumit, c'est des soucis. Dagi qqaren-as la mauve, ur wwiɣ ara aṭas deg-s, mais d la mauve, wagi qqaren-as mejjir. Tigi qqaren-as tifaf. Donc, hop, attan da, attan tettfuru, ha. Tarnast, tettfuru weḥd-s. Wigi, leḥcawec-nni ɣef akk i d-hedreɣ, ttfurun weḥd-sen, rniɣ-asen bien sûr cwiṭ n tebṣelt. Akka déjà, lufar-agi-ines as-kikkiḍen allaɣ. Wajdim-nni d tnezrin n temcict, d mejjir-nni dagi, anda ttfurun. Ttraḥen d iẓidanen. Qqaren ddwa-nwen di tgella-nwen, neɣ ddwa-nwen di tmačča-nwen. Ha-tt-an tẓemmit-nni neɣ tafurut-nni n ternast i d-nekkes tura si lexla. Ha-tt-an tfurut-nni, leḥcawec-nni nniḍen i xelṭeɣ di tlata. Donc tagi, tafurut-agi tarnast, tt-id-ɛerḍeɣ. D taẓidant. Am tiẓeṭ-nni i d-ttawint tzizwa seg ijeǧǧigen si lexla n tmurt n Leqbayel. Ma d tagi, tt-id-ɛerḍeɣ kiki, ata. Lha, d tarẓagant cwiya. Nekk dagi win iḥemmlen tarẓeg ad yečč tagi, win iḥemmlen tiẓeṭ ad yečč tagi. Ma tura aql-aɣ ad nettwali dagi tafurut-agi n ternast neɣ neqqar nekkni tiẓmit n ternast wanda i testeɛfa cwiya, mazal-itt teḥma, meɛna testufa bac akken ad tefk akk isufaren-ines ad nnejmaɛen. Tagi d tiẓmit-nni n leḥcawec-nni nniḍen i d-nenna, ama d wajdim, ama d tinzarin n temcict, ama d mejjir, ama nerna-yas cwiya n tifaf akken ad tiẓid, axaṭer llan wid ihwan, ama isem-is, amezwaru-nni i d-nniɣ akken i wajdim, wajdim neɣ bec de grue, yerẓag cwiya. Ma d wagi atan s deffir-sen, win akken i d-snulfant tmaziɣin n Tefriqt Ugafa, d win umi neqqar seksu. Seg yired ar ssaɛqa n seksu. Tura d lawan kan ad inigen, d lawan kan i tmeqbult-agi neɣ i tẓemmit-agi, ternast ad tinig, ad tinig ar tɛebbuḍt n bunadem. S lehna d ṣṣeḥḥa, rniɣ-as bac akken ad truḥ kan s ttawil-is, ad taweḍ ar daxel ad testeɛfu, rniɣ-as yiwet n cclaḍa dagi n tifaf, rniɣ-as sin iɛeqqayen n uzemmur, akka tmurt akk cwiya n timet, yella di cwiya n lesfas, bac akken ad ṣubben akken iwulem kan deg ugerjum n bnadem, mebla iqciṭaḥ ileḥḥu s zzit uzemmur. Ihi, akken i d-nenna tikkelt tamezwarut, tazmert-nwen neɣ ṣṣeḥḥa-nwen, di tmačča-nwen neɣ di tgella-nwen. D ayen i tettettem i d-yettaken ayen umi tezmer ṣṣura-nwen, akken ad tilim akken iwulem di tudert-nwen. Tanemmirt-nwen imi d-twalam asaru-agi amecṭuḥ. Tamusni n waṭas ulac deg-s, mais yella wayen yellan d ṣṣeḥ, d isufar-agi d-nenna tmurt n Leqbayel, neɣ widak-agi d-yettmuddu ugama di tefsut, chez nous en Kabylie. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit deg isura nniḍen, ad d-rneḥ ɣef wayen yelhan si tmurt n Leqbayel.